بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, рос чӀужу чӀезе разияб рукъалдаса, росасул изниги гьечӀогун чӀужу къватӀияхъанани, росасе мутӀигӀлъиялдаса гъой яхъунин абун, гьелъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана гъов кӀиявго, ай сунат гьабулел бихьиназдасан кӀиго нугӀас хӀила гьабилин абун, гъов росасул доб жо кӀудияб букӀин лъаялъе, доб бахъине хӀила гьабилин абун хӀарамаб фаржалде яги нахъисеб рахъалде, ай цебесеб рахъалде хӀарамаб, ай зина гьабиялъул нухалда гъов лъугьинеги гьабичӀогун, яги нахъисеб рахъалде лъугьинеги гьабичӀогун, хутӀараб-бокьараб хӀила абун, досул доб жо бахъиналъе хӀила гьабилин абун, яги ункъо чӀужугӀаданалдалъун нугӀлъи гьабунанани чӀолин абун, дов росасул доб жо кӀудияб букӀин. Гьединго нехеца цӀалана чӀужуялъе бегьулин абун, жиндир рос жиндасан кеп босиялдаса нахъе чӀвазе заман щвараб магьари босизехъе гӀоло, ай аслуялдасанго жиндие заман цӀачӀеб, жимагӀ гьабилалда цее жий балугъалдеги яхун йигеб хӀалалъ, жинцаго жимагӀ гьабиги тӀаса бищун бугеб хӀалалъ, гьединан жимагӀ гьабилалда цебе заман цӀачӀеб магьари босизехъе гӀоло, кеп босиялдаса рос нахъ чӀвазе бегьулин абун чӀужуялъе. Цинги гьединан нахъе чӀванани чӀужуялъул рахъалъан росасе мутӀигӀлъиялдаса яхъин лъугьунарин абун, гьединан нахъе чӀваялдалъун нафакъаги росасдаса тӀаса кколарин абун. Амма гъолъ гъов нахъе чӀвананани, заман цӀараб магьари босизехъе гӀоло, яги жийго мутӀигӀги йикӀунебги хӀалалъ жимагӀ гьабун хадусан, гьеб мехалъ гъой росасе мутӀигӀлъиялдаса яхъунин абун, гьелдалъун нафакъаги росасдаса тӀаса кколин абун. Амма хӀал абун, жимагӀ гьабун хадусан, гъоб заман цӀачӀеб магьари босизехъе гӀоло гъолъ нахъе чӀвананани, яги гьитӀинайги йикӀун жимагӀ гьабун хадусан, хадусан балугъалде яханхъа магьари босизе заман цӀачӀеб, гъоб босизехъе гӀоло нахъе чӀвананани, гьеб мехалъ гъой мутӀигӀлъиялдаса яхъунарин абун. Гьединго нехеца цӀалана росас дагӀба бананани чӀужуялъ жиндие рецӀкъиялдалъун, жинца гьелдасан жийго кьейги тӀалаб гьабунин абун, жинца гьединан жимагӀ гьабунин абун дагӀба бананани, цинги чӀужуялъ инкар гьабунани, жинца жий гьесие кьеялдалъун жимагӀ гьабичӀин абун, жинца жимагӀ гьабизе рес кьун букӀинчӀин абун, гьеб мехалъ гъой йитӀухъайлъун гьаюлин абун, гьедизеги гьаюн. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: وخروج من مسكن، أي المحل الذي رضي بإقامتها فيه ولو بيتها أو بيت أبيها. Гьединго чӀужу росасе мутӀигӀлъиялдаса яхъунила, рукъалдаса къватӀие жий яхъиналдалъун, ай росасул изнуги гьечӀогун, гьединго рос рази вукӀуневлъи жиндир ракӀал тӀадги бергьинчӀогун, нехее дагь гьоркьегӀан жий бачӀине бугеб жо халабун. Гьединан рос жий чӀезе разияб бакӀалдаса росасул изнуги гьечӀогун, яги рос рази вукӀин ракӀал тӀадги бергьинчӀогун, гъой къватӀие яхъанани рос разияб бакӀалдаса жий йикӀине, жиндирго рокъ бугонанигицин гъоб, рос гъой йикӀине разияб рукъ, яги чӀужуялъул инсул рукъ букӀайила гъоб батӀалъи гьечӀо, рос разияб бугеб рукъалдаса росасул изнуги гьечӀогун, гьединго гъосул разилъиги жиндир ракӀал тӀадги бергьинчӀогун къватӀие яхъанани, росасе мутӀигӀлъиялдаса гъой яхъунила. ولو لعيادة وإن كان الزوج غائبا بتفصيله الآتي. Гъой чӀужу унтарасде тӀаде яккизе къватӀие яхъананигицин росасул изнуги гьечӀогун, всё равноги дой росасе мутӀигӀлъиялдаса яхъунила. Гъов рос рикӀкӀадав вугонанигицин батӀалъи гьечӀила. Амма гьеб рос рикӀкӀадав вукӀиналъул баянгун цадахъ. Нехее тӀасияб дарсида бачӀине буго гьелъул баян Аллагьас хъван батанани. Росасе мутӀигӀлъиялдаса яхъиналъул нух горелдалъун чӀужу гъоб рукъалдаса яхъанани рос шагьаралдаса рикӀкӀад вугеб мехалъ, гъосул изнуги гьечӀогун, амма гӀагарав унтарасде тӀаде яккизе уней йигонани яги гӀагарав чиясде тӀаде зияраталъе уней йигонани, гьеб мехалъ гъой мутӀигӀлъиялдаса яхъунарила. Амма чияр чиясде тӀаде уней йигонани, унтарав гъов вукӀун, яги чияр чӀужуялде тӀаде яккизе уней йигонани, яги зиярат гьабун унеб бугонани рос рикӀкӀад вукӀун, гьеб мехалъ росасе мутӀигӀлъиялдаса гъой яхъунила. Гьединан рос рикӀкӀад вугонанигицин, рос разиги гьечӀогун гъой къватӀи яхъанани рос разияб рукъалдаса гъой йикӀине, гьеб мехалъги чӀужу росасе мутӀигӀлъиялдаса яхъунила, بلا إذن منه ولا ظن لرضاه. Нехеца абунаха, рос разияб бакӀалда жий чӀезе, гьеб бакӀалдаса, гьеб рукъалдаса чӀужу яхъанани, гъой росасе мутӀигӀлъиялдаса яхъунин абун, гъосул изнуги гьечӀогун яхъананийила. Гьединго гъов рази вукӀунин абун жиндир ракӀал тӀадги бергьинчӀогун, ай 75% лъалеб гьечӀонани, гъолда жиндир рос разияв вукӀуневлъи жий къватӀи яхъине, гьеб мехалъ гъой яхъанани, гъой росасе мутӀигӀлъиялдаса яхъунила. فخروجها بغير رضاه ولو لزيارة صالح أو عيادة غير محرم أو إلى مجلس ذكر عصيان ونشوز. Цингийила чӀужу рос разиги гьечӀогун, жий гъов разияб бакӀалдаса, ай рукъалдаса къватӀие яхъин, росги рази гьечӀогун. Гъой къватӀи яхъуней йигонанигицин росасул разилъиги гьечӀогун, лъикӀав чиясде зиярат гьабизе абун, яги махӀрамияв горев чиясде тӀаде жий яккизе абун, яги зикруялъул гӀелмияб мажлисалде букӀа, гьениегицин яхъананани, гьеб мехалъ гъой Аллагьасе гӀасилъарай чӀужу кколила, гьединго росасе мутӀигӀлъиялдаса яхъарай чӀужу кколила. БатӀалъи гьечӀо гъоб лъикӀав чиясде тӀаде зиярат гьабун яхъуней йикӀа, махӀрамияв горев чиясде тӀаде жий яккизе уней йикӀа, гъов унтун вукӀун, яги зикруялъул мажлисалде яхъуней йикӀа, росасул разилъиги гьечӀогун яхъананани, гьеб кколила Аллагьасе гӀасилъиги, гьеб кколила гъой росасе мутӀигӀлъиялдаса яхъарай йикӀинги. وأخذ الأذرعي وغيره من كلام الإمام أن لها اعتماد العرف الدال على رضا أمثاله بمثل الخروج الذي تريده. АзрагӀи абулев гӀалимчиясги, гьев гурев цогидав гӀалимчиясги босанила имамасул каламалдасан, ай ал-Имамул Гъазалиясул мугӀалим ал-Жувайни жинде абулев, гьесул каламалдасан АзрагӀи абулев гӀалимчиясги, гьев гурев цогидав гӀалимчиясги босанила, чӀужуялъе бегьулин абун, жинца гӀадаталде мугъчӀвай гьабизе, гьеб гӀадатги жинца тӀоритӀел гьабулеб, гъов росасда рехиарав разияв вукӀунев букӀиналде тӀоритӀел гьабулеб гӀадаталда мугъчӀвай гьабизе бегьулила, гъой гьедина гьеб бакӀалда рехиаралда яхъине, гъов разияв вукӀин, гӀадаталда тӀоритӀел гьабулеб, гъосда рехиарав, ай росасда рехиарав разияв вукӀунев букӀиналде тӀоритӀел гьабулеб гӀадаталда мугъчӀвай гьабизе бегьулила, гъолъие жий яхъине бокьараб бакӀалда рехиаралда, гъосда ай росасда рехиарав разияв вукӀунеб гьеб гӀадаталда мугъчӀвай гьабун, гъой яхъине бегьулин абун босанила имамул Жувайниясул каламалдасан АзрагӀиясги, гьев гурев цогидав гӀалимчиясги. قال شيخنا: وهو محتمل ما لم تعلم منه غيرة تقطعه عن أمثاله في ذلك. Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас абунила, дов АзрагӀияс босараб жо, гьединго гьев гурев цогидав гӀалимчиясги босараб жо Жувайниясдасан, гьеб букӀине рес бегьулеб бугин абулеб буго Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас. Ай доб гӀадаталда мугъчӀвай гьабизе бегьулела гъолъ жий къватӀи яхъунаго. Амма гъолда лъачӀебгӀан заманаялъ гъосул ревность букӀуневлъи. Гъоб ревносталъи гъов отдельный тавулев жинда рехиарал росабаздаса, гъолда рехиаралъулъ, ай гъодинан гъой къватӀи яхъине рази рукӀиналъулъ, цогидал росабаздаса гьав рос отдельно гьавулеб ревность букӀин гъов росасул чӀужуялда лъачӀебгӀан заманаялъ бегьулин абунила Зайнуддинил мугӀалимас гъолъ гӀадаталда мугъчӀвай гьабун жий къватӀи яхъине. Амма гъолда лъалеб бугонани, жиндир росасул цогидал росабазасаги ревность букӀуневлъи, ай ццин бахъунеб букӀуневлъи, жий гъодинан къватӀий яхъананани, гӀадаталда мугъ чӀвайги абун, гъосда релълъарал рази рукӀунин абун, гъолда мугъги чӀвай абун къватӀий яхъанани, гъосул ццин бахъунеб букӀин лъалеб бугонани, гьеб мехалъ гъолъие бегьуларила гъоб гӀадаталда мугъги чӀвай абун, жий гъодинан къватӀий яхъине. تنبيه: يجوز لها الخروج في مواضع، منها إذا أشرف البيت إلى الانهدام. КантӀизарийила, чӀужуялъе бегьулела цо чанго бакӀазулъ жий росасул изнуги гьечӀогун рукъалдаса къватӀий яхъине. Гьеб росасул изнуги гьечӀогун къватӀий яхъине бегьулеб бакӀаздасан кколила, гъов рос разияб рукъ чӀужу жаний йикӀине, гьагъаб рукъ жиб баккулеб буго биххун инал. Биххун инехъин буго, хӀинкъана ай, гьеб мехалъ гъол къватӀий яхъине бегьулила. وهل يكفي قولها خشيت انهدامه أو لا بد من قرينة تدل عليه عادة؟ قال شيخنا: كل محتمل، والأقرب الثاني. Гьанже гъой чӀужуялъе гӀолищ жий къватӀий яхъине, жинца абураб рагӀиялдалъун, жий гъоб рукъ биххиялда хӀинкъанин абураб рагӀиялъ? Гьелъ гӀей гьабулищила, яги чарайищил гьечӀеб, цо гӀаламат букӀиналдасан гъоб рукъ биххун иналде тӀоритӀел гьабулеб? Яги гъолъ абунайищил гӀолеб, гъой къватӀий яхъине бейизе кканани, жий хӀинкъанин абун рукъ биххиналда? Яги цо гӀаламатищил гъоба букӀине кколеб, гъоб рукъ биххун ине букӀиналде тӀоритӀел гьабулеб? ГӀадаталда илде тӀоритӀел гьабулеб. Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас абунилехие жаваб гьабун, кинабго букӀине рес бегьулел. Ай, гъоб чара гьечӀегун гӀаламат къваригӀунеб букӀинги, гъолъ абунани гӀолеб букӀинги, жий хӀинкъанин абун гъоб рукъ биххиялдаса. Гьединан букӀинеги рес бугила, гъодинса букӀинеги рес бегьулила. Амма цӀикӀкӀун гӀагараб кӀиабилеб бугин абунила Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас, ай гӀаламат къваригӀунин абун чара гьечӀого, гъоб рукъ биххун унеб букӀиналде тӀоритӀел гьабулеб гӀадаталда, гьедина гӀаламат къваригӀунин абун, гъой къватӀий яхъине бегьизе ккананани, росасул изнуги гьечӀогун. Аллагьас нехер руччабазе тавфикъ кьеги, гьединго кумекги гьабеги росасе мутӀигӀлъизе, росасе мутӀигӀлъиялда тӀадчӀей гьабизе. Аллагьас нехее хӀакъаб нухалда тӀадчӀей гьабизе кумек гьабеги. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.